Manners and respect. Body Cat. One team. Dream team. Dream team. And mi a original. Mama pass off. Yeah, give Dolly. Thanks, you know. Give thanks. Complete everything and everything up and running. And mi a try get back certain thing together. Art of Love Production. So your production name, yeah? Homegrown thing. Original. Sealer. Take out that liquor. Sealer. One drop off, the ripe one drop off. Listen, it look like it ripe, you know, but it nuh ripe. Yuh hear that? It have a likkle stain inna dem. Yuh have to. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie that. Mi a step up inna life, dem nuh like that. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sour beer. Tall P. Yeah, it's a brand new year. Brand new year, isn't it? See it deh. Shake, you know? But dem seh we cannot bring the same mentality inna the last year into the new year. No, serious. Yeah, boy. Even for the new year. New year now. God bless all of the beautiful people all over the world, you know? Yeah. Yeah, we show we love and we show about love. Yes, I am. Love and love alone. Yeah, man. Love and love alone. Love and love alone. Tall P. You know, next one. Yuh throw out some of that now? Or yuh just dry it? Oh, now pull it out. Put half in there. A leather too far. Alright, Jella. Amber, a while seh, boy, when time Jella just come on the program, Jella coulda only say a few words. But now Jella becomes the leader and the comedian on the team right now. Yuh know, natural. Greatness coming on, man. Yeah. Greatness, you know? Jella come right out the shell. Alright, Jella. Yeah, man. Seh Jella coulda always say a few words. No, no, half. Hold on again. Half, half. Half, yeah. Half. Half. pan it, but so dem start it still. Concrete. Dog smart, yuh know, mi tell yuh seh dog smart, yuh know. Dog nuh inna door. Dat pack too neat, bro. A inna side dem, a dem seem to inna so. So di sand deh. Yeah. Come see it in there, is it? Yes, sir. Two and a half block. One of them already. Here, sir. Hold on here, sir. What you mean? Yuh run back on di whole dem space, sir. Hold this, sir. Round here, sir. Round here, sir. Hold on di top. Tall P inna di mortar room. Ah, yeah. Di house himself build. There's a light box. Yeah. They're ready fi cast. Yes, yuh put dat one outside. Ah. So we can use 216 inna one and fi di back one and fi di back flank. Good. Never know mi deh a 2 week. Yeah. Oh. Drink cola, yo. right, natural seh get it right. There's a starting, there's a finishing. Yeah. Yeah, man. Get it done. A motivation behind it, yuh know? True, true, true. Yeah, man. Yuh can't have the galloping, yuh know, yuh have to have the finishing, yuh know? Yeah, yeah. Eh? Ready fi go back to work though? Yeah, man, Genius. Yuh know my style, Genius. Mi have to keep my body move, dada, man. Yeah, yeah. Yeah, man, Jah Jah. Body have to move, dada. Active. Yeah. So it's a what dem bredren give mi a laptop fi mi son. Yeah. Yeah, so I'm hooked. I can't buy that, dada. So right now yuh a go string up? Yeah, no, mi like, mi done know that mi go string up. Yeah. This is some culture tune. I say natural. Right. Definitely that one. Natural. Then, Remy, oh, yuh gone across the flanks. Hold on. Yeah, man. Oh, man, yuh see, I'm still up on the flank. Yuh want a balancing board, so mi look it, yuh know. Same thing a go, yuh know. Anything yuh do construction. Yeah. Yuh have to self-motivated. Yuh can't just a bwoy, yeah. Nuh so it go. Yeah. 'Cause yuh have to balance, that's what yuh saying, yuh know, 'cause one likkle shake, yuh know. Yuh have one foot, see? Yeah. And yuh can do the other. See? True. The next balance. Him can't come in now. Yeah. The next foot, which is the Yeah. Ah, yeah. Stop, yeah, weh mi a talk bout that? Stop, yeah. Balance. I want pass the black one. I want come play like that. I want pass the black. No. No. Him seh him want pass the height deh. Come pass the height. Can't stay till level, 'cause watch mi. After I put that one, we still have to cast iron a likkle piece from this to come so. To get the level. Because the level of this, 'cause this is the batter board. Yeah. This is ceiling a come to, yuh know. The ceiling rake off it. Yeah, yeah. They cast iron a piece, yuh know. So the batter board, eh? Batter board, yuh know. See the batter board over there again. Yeah. So yuh have to have a rake a batter board. If yuh nuh have a rake, it nuh sense. It nuh make sense. See it? Yeah. All right, black tie. Black and white. Yuh ready fi black now? Straight, man. Come in, call Junior. Junior. Pass one a dem black yah so. Scatter. Natural, what to you, man? Natural as it be. Give me. Remy. Remy is here. Voilà. No, no. Yeah, Remy a build some muscles. Dem black yah supposed to heavier than Remy, yuh know. Great strength today, yuh know. Yeah. Build the muscle. Yeah. One black muscle, I'll catch that. That. I'll catch that one. So Junior show muscle already. This Junior show muscle. Come on, man, Junior. Young back, yuh know? Young back, Junior, come on. Hunk back. Mi da show him hunk back. Yeah, man, with Tony Jaa. Bad like a yard. Young. So if is a young back. Balance yuhself. Balance yuhself. Balance. Alright, no more, no more, no more, June. No more, June. You can't pressure, baby. No? Yeah, boss, yuh know. Hold on, mi a call yuh. Boss now, boss now. No more. No more. No more, thank you. Natural, give mi a mixture now. We gotta mix. Mix. Natural seh better that way deh, yuh know. Junior, rest. Yuh come a work, yuh know? No. Cement spoil up boot, yuh know, boy. Junior, yuh seh young muscle? Tired? No, mi nuh tired. Yuh nuh tired yet? Full a strength. Alright then. Junior seh him nuh tired. Full a muscles. Full a strength. See di bag water deh? Yuh want bag water? No, I'm not drinking that thing, seh. I go for water. I go for your water thing. Water. Alright, yeah, go on. Natural, come out to the camera then. Now you ready? I bring the board out. And we start the one and come out. Come out. This. Right there. Come out to the one. And stack it, come out. I want. Yeah, mash up everything down here, dear rubbish. Yeah, dem mix cement as well too. Dem that part, right? Shanette, Shanette, Shanette. How you doing? Nothing. Nothing. I'm fine. You fine? You being a good girl? Yes. Yeah? That's nice. Continue be a good girl, okay? How is the dolly? She was sweet. Sweet. You taking good care of her? Yes. Oh, is she sleeping now? Yes. I sure don't know the game. No, you don't know the game? And she is a rabbit. She's black. Oh. She's Angela friend. But yuh finish your dad later. And a she the next one. Oh. Ah, she the funny too. Ah, she too. Ay, Shannon. Don't know Instagram or the nothing. Who don't know she? What you doing in Instagram? What you know about Instagram? I never download any. A Lily. A Lily. Oh. Yeah. She know the gadgets, right, you know? Yeah. Yeah. And yuh know seh cream from where? Okay, because yuh know I'm a viewer watch it and dem see it and dem ask me if, like, mi coulda speak to yuh on it, yuh know. Well, if no progress don't reach by next, mi, is it some? Yeah. When mi got chest, eh? Dem give mi a thing and, nah. 'Cause mi realize seh mi did see yuh finger, but yuh know, yuh never really want to talk about it. Yuh know, 'cause yuh never. Chest hospital and dem never go on nothing, 'cause dem just give mi some medicine, some rubbings and rope and it just hold on mi finger. Let mi see it. Hold on to yuh finger. Dem seh acne. Dem seh acne. Acne. Very much so mi have to wash and in water. Bathe. Yeah. The hardest patient mi catch it. Okay. So acne a something yuh can catch. So what dem give yuh something to rub on it? Yeah, we get some ointment. Some ointment? Yeah, one ointment, three of dem. Okay. One in the morning, one in the evening, yeah, one in the night. Yeah, yeah. So, I nah work with right now. 'Cause it worse than this. Oh, the worse. Yeah, man, it worse than this, man. Mi 10 finger dem with that. Yeah, 'cause mi realize seh mi see it the other day and mi seh mi a go talk to yuh about it. And what yuh seh, 10 finger? Yeah, the long process mi a go through that, man. You see? So at least that one, the hand alright now then. So that's the hand yuh leave. Yeah, yeah, man, see that. Okay. Ah, yuh know, feel alright inna side coming. Can't see spot. Yeah, yeah, yeah. Acne. Long time yuh have it? It's around more than 7 years. For more than 7 years. It's a good while that still. So mi have to wash mi hand. What dem have, mi have to put up on a washing machine. You see? Oh, yuh put up on a washing machine? Yeah, just keep mi hand out of the water. Oh, so the rough thing, see, you can't manage it. I mean, a man who clean. Yeah, yeah. Like all dem jeans. So, yeah, yeah, yeah. Mi haffi deal wid dem. Oh. And true yuh nuh have di washing machine now, yuh haffi use. Yes. So, I seh di water yuh catch it from. Oh, I understand. Yeah, I seh, mi can't, unless mi go outside water, yuh see? Yeah. Mi haffi inna water, mi haffi wash. 'Cause yuh haffi have di rough part. And my sister used to do a thing, but she, dem nuh people nuh do things fi yuh. Yuh know, and fuel price a mash mi up right now, so mi nuh, mi just start mi own thing, yuh see? Okay. Own laundry and everything, yuh see? Yeah, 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 yeah. Alright, yeah. Yeah. Yeah, man, a di right way deh. But at least yuh can go and see weh di cream can. Yeah, man, mi couldn't even double it up. Couldn't double it. Double it up, be a bust and a bust up. Oh, it a bust up like it a cut up. Oh. Yuh know what I mean? Yeah. Ring, ring shape. Okay. Yeah, yeah. A di first mi hear bout di acne pon deh, yuh know. Yeah, man, acne, acne, dem tell mi still, 'cause whole heap a blood test mi tek pon dis. And dem tell yuh seh acne. Yeah, just go and watch and see weh di cream. Yeah, inna yuh blood. No. So it just come up on yuh hand like dat. And inna yuh blood. One place it just come out alone. One place it just come out alone. Yeah, yeah. Hope all is well, yuh know? And we have Shanet pon di next and we a try get sort out as well. Right, Shanet? Yeah. And yuh know we a try get her sort out. So well, dis year end now, so yuh know seh yeah, 2 months, I mean, yeah. And March come in, mi can cry her in and dem up, yuh see mi? Di thing upset it from deh. So March now, we have di date fi March, right? Yeah. So yuh know March now, everything a go alright, she a going fi di operation. Yeah. And we can't wait fi see dat day deh when March come. Sure. It a come, man, it nuh deh far away. March nuh deh far away. Too, so emotion, I left back wid mi. Yeah. Two house to stay. Yeah, yeah, yeah. Like, I stay a fifth, yeah, couple months. Yeah, yeah. Like, casting and everything, you see? Yeah, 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 yeah. Mi haffi bring on anything, and mi haffi have a lift off fry, I got a lift off fry, you know? Yeah. Well, yuh know, a fi di best. Yuh know, everything a fi di best. Mi have two donation as well too, like from here. For Shanet, yuh know, for yuh, obviously. So we have $5,000. 5,000 from di Chung family, from New York. This is $5,000 from Chung. Chung family, like Chung. Chung, Chung, Chung. Yeah. Dem man a Chinese, yuh know, but dem nuh name Chung. So right. Most, most, most respect. Matter of fact, season's greetings and well wishes. But I appreciate little donation yuh send fi mi. It can go a far way still, yuh know? And thank you very much. Very, very much, little donation. Yeah. But a far way yuh push mi wid it. Every little thing matters most right now fi mi, so, yuh know? Yeah, yeah. Give thanks. Respect, Chung. Yeah, Chung family. Chung family. Yeah, so thanks for the donation from the Chung family towards Shanet. Thanks for the donation towards Shanet team. Alright, so we have another donation as well towards Shanet, and it's $38,000. This person wanna be anonymous from the UK. So this is 38,000 from anonymous from the UK for Shanet. 38,000 from anonymous from the UK. Yeah, so that's anonymous from the UK. Anonymous. Season's greetings. Whosoever. Zeen, although mi nah go have yuh name still, but respect weh yuh have. Zeen? Yeah. So, di donation weh yuh give mi can go far away, 'cause mi a try build a thing fi try fi mek she, Shanet, and, 'cause she never born so. Yuh see mi? Yeah, so, yeah. Mi seh, yes, unu see it and unu see mi a go through and glad donations still. I go anonymous still, yuh see? Yeah. Seasons greetings, best to come fi yuh. Yeah, same way. Respect. Yeah, man. So we give thanks. So yeah, man. We just hope for the best for Shanet future. Yeah. You know, and we're praying and hope all is well when the operation begins, you know. So it's gonna, the date is set for March. March. And that's the greatest point of everything right now. We only wanna know we get the date so we can get it out the way. So we at the starting point now. You know, so we on the road right now. Right. Yeah, so we have a date and that's great. So let's keep praying when the day come, right? Pray, man. 'Cause see, I mean, the next time, yeah, I'm like, yeah. No, no, when mi out deh, yuh see mi? Yeah, yeah. Fi deh deh fi dem straight. Yeah, man, every time. Straight, straight, mi fi deh deh fi dem, 'cause the mother just drop out from mi, so, yuh see? Yeah, yeah. Just sudden, mi nah seh, like, she just sick fi around 1 week. The other week, mi nuh see she a move or eat. Yeah. See? Just gone so. Suddenly, see? Sad, sad. Mi fi just go for now. Sad, sad, sad. Dem three girls deh, mi, weh she have. Yeah. Look, Papa has a ripe one yet, yuh know. Three girls, she left with mi. Mi push dem and push dem and motivate dem, yuh see? Yeah. Life out deh, and life nice, yuh see? So, that's why mi left on Shanet team right now, yuh see? Yeah, yeah. Mi know seh, bwoy. Mi try. Yuh see seh mi try, 'cause it's a show. But when yuh see it, man. Right through the, yuh see mi? True, true. Yeah, man, yuh see it, man. Alright then. Just go and do the right thing, man. Yeah, same, man. And we deh. We go and support yuh same way, yeah? Everybody on the right way, yuh see, on the right path. Yeah, man. Yeah, man, we realize, man. Alright. Shanet, take care, yeah? Till next time. Yeah, you gonna give me banana? Can buy them. Yeah, you gonna buy them for me? Dem deh cannot eat, right? Stay in it. One on the box. Oh, take the weed for him. Watch out. We have manners and respect. Body Cat. One team. Dream team. Dream team. And mi a original. Mama pass off. Yeah, give thanks, you know. Give thanks. Complete everything and everything up and running. And mi a try get back certain thing together. Art of Love production. So your production name, yeah? Homegrown thing. Original. Sealer. Take out that liquor. Sealer. One drop off, the ripe one drop off. Listen, it look like it ripe, yuh know, but it nuh ripe. Yuh hear that? It have a likkle stain inna dem, yuh haffi know. Okay. Yuh haffi mek dem get the sun, yeah, the heat fi mek dem, yuh know. And the banana yah sweet, yuh know, mi know dem. Alright, watch out. Mi give the eye dem, man. My production this. Yeah. Mi have more. Yeah, man. It ripe, but it stain. Yeah. Yuh a go tell him which part pan it stain. Yeah. But mi a tell yuh seh the whole a it. Stain. No, not the whole a it. Yuh a go have likkle stain inna it, same way. Mi nah have, weh she a seh, yeah, it ripe, but likkle stain inna it. Mi nah have nothing fi seh. She a go seh. Alright then, respect. Likkle, take them from him. Art of Love. Respect every time. We give thanks, man. Nothing but love. Yuh a go tell him seh, yeah, it. This well fit a bus. It a bus outside. It's alright, man. It's alright. Body Cat, proper blessings, man. Yeah, every time, man. Yuh see mi? Nothing but love. Come in, I go do the man. Come, brother. Alright then, yeah, fams. Shanet. Bye. Later. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.